Dr. Mike Ousi omwetu ndi wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko la Malawi pajatu ndithu ali ndi chipani chawo chimene chimadziwika kuti hodya zake alibe mlandu. Ndiwo ndithu maola angapo apitawo afika nkulemba pa tsamba la mchezo la Facebook pamene akufotokoza maka ndithu kuti iwo ndi okondwera kwambiri, akuti ndithu munthu amene akondwera kwambiri maka zotsatira za chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025 makamaka zotsatira zokhuza za mpando wa mtsogoleri wa dziko. Ndeti kupeza kuti ambiri otsatira bwino kuti iwo ndithu amapikisana nawonso ngati mtsogoleri wa dziko ndi chipani chawo cha hodya zake alibe mlandu. Ndakuti zotsatira zimenezo ndi zimene ndithu zikuwapangisa kuti wakhale osangalala kwambiri. Ndeti kupeza kuti ambiri kutsatira bwino kuti zotsatira za chisankho zimenezo kumbali ya mtsogoleri wa dziko chinapambana ndi chipani cha Democratic Progressive Party motsogozedwa ndi mtsogoleri wake omwetu ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye uthenga umenewo ukupitirira maka kufotokoza kuti akutiwo zimene ankafuna zonena kuti pa chisankho chimenecho ndi kuti boma linaliko limene ndithu linali la chipani cha Malawi Congress Party motsogozedwa ndi Lazarus Chakwera, chomwe iwo ndithu maka boma limenelo iwo ndithu anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko. Akuti ndithu amafuna kuti boma limenelo lithotholedwe mboma, lituluke ndithu mboma. Ndiye zimene amafunazo akuti ndithu zinatheka. Zimene zikuwapangisa zoti iwo akhale okondwera kwambiri kuti chipani cha Malawi Congress Party chinaluza pa chisankho chimenechi chinatuluka mboma. Ndiye kuti kwa iwo ndithu zabwinobwino basi ndi osangalala pa chifukwa cha chimenechocho. Ndiye funso nkumati iwo akukondwera choncho chifukwa chani? Potengera kuti iwo ndithu anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko ndi akukondwera chifukwa chani? Tikukhulupirira kuti ambiri ndithu tikutsatira bwino kuti ubale wa amene Dr. Mike Ousi ndi chipani chimene cha Malawi Congress Party ukuoneka ndithu kuti sunali wabwino, kuna ndithu kuyankhulana zichewa zosakhala bwino. Nkhani imene ndithu imabwera maka posatira ndithu kuti amene Dr. Mike Ousi anayamba ndithu kumadzudzula anthu ogwira ntchito mboma kuphatikizapo ndithu nduna za chipani chimene cha Malawi Congress Party kuti zimaba misonkho ya Malawi. Nde akayima ndithu pa msonkhano makamaka mu nthawi ya kampeni imeneyi amakhala ndithu akulankhula kuti mboma ndithu muli mbava. Nde zikuona kuti nkhani imeneyi ku chipani chimene cha Malawi Congress Party samayilandira bwino. Amaoneka ndithu kuti anthu amene akuwayalusidwa ndi Dr. Mike Ousi mapeto ake ndithu kumeneko anayambanso ndithu kupanga za Mike Ousi kuyamba ndithu kuwapanga attack direct, chifukwa tikukumbukira ndithu kuti panali pa 12 August 2025 ngati date lisakulakwisa komano nthawi imeneyo ndoti maka tsiku limeneli ndimene ndithu Jesse Kabwera amene ndithu amayankhulira chipani chimene cha Malawi Congress Party anabwera ndithu kudzadzudzula amene Mike Ousi kuti zimene akuyambazo maka nkhondo imene akuyamba pomanena kuti mboma muli mbava kuphatikizapo ndithu ma ministers. Ndipo ndi iwonso ndithu Jesse Kabwera anali ndithu nduna ya boma kumeneko ndi azinzawo ndithu ngati achina Richard Chimwendo Banda omwe ndithu mbiri zawo tikuwadziwa bwinobwino maka ndithu nkhani ya Ousi zinamtole zimakhala zikumveka kwambiri ndithu kuti amanga maloji ndi zina zotero. Ndi zinthu zimene zinakuyisa ndithu amene Jesse Kabwera anachita kunena zona kuti tu Mike Ousi ndi omwe ayambayi ndi kuti simuyimaliza ife tikafuna kupanga za munthu ndi kuti timayesesa ndithu kuti amene tapanga tathana naye tamufufuta. Munthu amene ndithu akabwera amapanga lifa nkhani yonena kuti Mike Ousi ndi chipani chawo cha hodya zake alibe mlandu ndi ndalama imene amalandira ngati salary ndi zimene amapanga fund chipani chawo sizogwirizana, kusonyeza kuti nawonso ndithu Ousi pena pake akuchita ndithu mchitidwe otolatula. Ndimene ankayankhulira panepo Jesse Kabwera. Komano Mike Ousi anakhala kupitiriza kunena zoti ngakhale atawasecha kani even mphuno ndikuti palibe china chonse chimene angatenge cha munthu. Ndichifukwa ankapanga lifa ndithu ku chipani chawo kuti iwo chawo ndi cha hodya zake alibe mlandu, meaning to say iwo ndithu alibe mlandu, palibe china chonse chimene ndithu anapalamulira cha munthu kanditu chokhuza cha boma. Amachita kutchallenge ndithu kuti iwo sanatenge chinthu cha munthu ka katundu wa boma sanatengeko. Komanso ndithu iwo Mike Ousi anakhala kunena zona kuti ali ndi umboni maka amene anthu amachita umbava kumeneko. Ndi tikukhulupirira kuti ambiri otsatira bwino kuti pa 22 September 2025 bungwe la Anti-Corruption Bureau linapereka ndithu maola 24 kwa amene Mike Ousi kuti ndithu apite kumeneko akapereke umboni maka kuti pa nkhani imene amakamba zona kuti mboma ndithu muli mbava. Ndi akuti akapereke umboni umenewo ndipo tenga ndimene zinthu zinalili popeza kuti inali nyengo ndithu ya kampeni. Anthu ambiri anaona kuti ndi njira imodzi yofuna ndithu kuthana ndi amene Dr. Mike Ousi. Ndi amene Dr. Mike Ousi anathamangira ndithu kubwalo la milandu kumene anakatenga chileso maka kuti zimene amafuna amene Anti-Corruption Bureau zisatheke.
ndiye kumeneko ndithu anapasa chilolezo kuti atha kupitiriza kupanga kampeni nkhani yawo ndithu ipite ndithu ku judicial review akayionenso bwinobwino kuti kodi itha kuyenda motani. Zimene ndithu anthu amasimikizira kuti achipani chimene cha Malawi Congress Party maka ndithu zimene amayankhula a Jesse Kabwera zinapheretsa chifanana kuti ayesesa ndithu apanga njira ina iliyonse yoti athane nawo amene a Dr. Michael Ossi. Pajasotu pamene a Michael Ossi ankachita ndithu misonkhano yokopa anthu kampeni ito imeneyo amakhala ndithu akuzungulira madera osiyanasiyana ndi nthawi imene ndithu anakonza ulendo woti akazungulire ku area 25 kumene kuti ndi mu mzinda wa Lilongwe kumeneko ndithu anakanika kukafika kumeneko makaposatira ndithu kuti zima achipani chimene cha Malawi Congress Party akuti ndithu anatumiza anyamata azikwanje amene amachalira kuti awathibule amene wa Michael Ossi makaposatira ndithu kuti amakhala kulengeza nkhani zoyipisa chipani cha Malawi Congress Party. Moti ena ndithu mwa masapota a chipani chimenechi ananditako ndithu mambama kumeneko tikupea kuti ambiri nkhani imeneyo tinayitsatira bwinobwino mmene inayendera ndithu kumeneko. Ndiye potengeraso ni maumboni ena amene ndithu abwera posachedwa pa tikupea kuti ambiri tatsatira bwino maka nkhani onena kuti a chipani cha Malawi Congress Party awononga ndithu chuma cha boma ndalama zokwana 3 trillion Malawi kwacha mu myezi itatu yokha. Zomwe ndi chisimikizo maka kunena kuti zimene amanena a Michael Ossi kuti mbomamo ndithu anthu akuchita katangale anthu akuba zinthu zimenezo ndithu zikukwaniritsidwa. Ndiye a Michael Ossi apitirizaso maka ndithu pa post imene kunena zonena kuti iwo ndi chipani chawo cha hoja zake alibe mlandu akuti ndithu ndi amene anakhoma msomali omalizatu ndithu chipani cha Malawi Congress Party kuti chisaphuphephupheso pa chisankho chimenechi maka potenga ndi nkhani zimene amakhala ndithu akuyankhula za umbava omwe ndithu chipani chimene cha Malawi Congress Party chimakhala chikuchita mboma. Ndiye akupitiriza kunena kuti ngakhale ku chipani cha DPP akudziwa bwinobwino maka ndithu ntchito yotamandika imene agwira amene a Dr. Michael Ossi pochosa kuti mbava za chipani cha Malawi Congress Party zimene ndithu zinali mboma. Ndimene ndithu akufotokoza pamenepo a Dr. Michael Ossi. Komano apitiriza maka ndithu ndikuchenjeza chipani chimene cha Democratic Progressive Party kuti ngati chipange zinthu zosokonekera ndi kuti iwo ndithu akudziwa njira yozalangira ndithu chipani chimenechi cha DPP. Ndiye akumaliza ndi kunena zonoti azawayinga kuthandiza kuti ndithu azapanga chothekera kuti amene a chipani cha DPP atuluke ndithu mboma. Ndiye potenga ndi mmene afotokozera panepo akuti program ineyi ndithu ali nayo pa Zodiac maka pa exclusive interview ndiye kuti imeneyo ichitika ndithu chama 8 mu half 8 mu ndoti itha kuitchera kuti timve ndithu zambiri kuchoka ndithu kwa amene wa Dr. Michael Ossi. Muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi makatu pamene tinazo noti Dr. Michael Ossi alemba ndithu pa tsamba la mchezo la Facebook kuti iwo ndokondwera makaposatira ndithu kuti anakhoma msomali omaliza kukhoma chipani cha Malawi Congress Party kuti ndithu chituluke mboma. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza mu comment section koma tikamapereka tikumbukirenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Musaiwale kupanga like video ine komanso kupanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kutifikira mosavuta.